Lai Siangtho bute pen kei zong a ap ding hi in ah, ahi hangin ah special takin ah kua teng hong pai thei dingin ah lamen hiam cih leh Sia Go Bawi, ama panpih pen le editing ah zong ah nasia taka a phuahkhap pia mahmah Sia Go Bawi, kio khin in ah ama hong pai ding teicia khin maw. Tua khit tak ciang khut beng dih ni a guai, lungdam ngiat hang ei. Tua ciangin ah Zomi AG sungah EC te zong a hih theih zah in hong pai ding, Pasian nasemte zong a hih theih zah in ah hong paikhawm dingin ah vaihawm hi hang. Tua bek tham loin ah tua sungah Springfield ah Fire Bible te, Gospel Publishing House te ahi zongin ah ei theih dingin ah Bible Society ah te zong hong kihel thei ding nih bang om dingin ah lamen hi hang. Springfield pan zong pai ding hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih sungah khangno khawmpi sung hi a, khangnote a sungah Nipi ni zingsangin ah semkhawm ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua ciang ei a pen tua ni in ah i zuak ciangin ah 50 hi ding hi. Lungdam ko ngiat ding, ap ngiat ding in ah tua khit ah ma a August kha ni 4 ni khit ciang na lei uh leh 55 le pia 99 hi ci ngel veng aw. 55 le pia 95 tawh kizuak ta ding hi. Tua ahih manin ah hiah ken thusuak khat ning, zan nitakin ah mawtaw hawl in ah ka pai laitak un ah thupha bawlna, mite tungah ministry sepna, innkuan sungah a it le ngaihte nusiate pawlkhat bang om hi in ah, tuate i phawkna le ka nu ka pa ahi zong, ka sanggam ahi zong, ka meltheihte amau hong nusiasate in ah hih leitungah a nuntak nawn lo hangin ah ama tungtawn Pasian na kisem lai hen ci a, Pasian nasepna na kihel nop leh nang mi khat bang, kei bang ka nu le ka pa nong nusia khin, kei ka nu le ka pa ka phawkna le ka nu le ka pa in ah mi khatpeuh tungah Pasian nasepna in ci ding in ah bu nih bang lei ding in ah bu khat mi tungah, khat tungah letsong a pia ding le kei ka nu le ka pate leitung om nawn lo hangin ah amau min tawh na kisem, Pasian na kisem lai cih tua khat Topa nong lawng in ah tua dan na mu leng na kiging un. Piakhia lecin tuate in ah Topa kammal na zang ding, na la ding, na nuntakpih ngiat ding ahih manin ah cihtak mahmah ding cih Topa hong lawnna, zan nitak hong lawnna khat hong gen nuam ing. Tua ding na kiging khol un la, i pawlpi in ah Pasian hehpihna tawh tuate vaihawm thei ding in ah Topa in thupha hong pia in ah, tua kilasak ciang pen bu 2500 hi in ah, ei pawlpi liuliau a ding pen bu 1000 hi in ah, tua lo, ei pawlpi cih lo, US a om Zomi a diakin AG sunga dingin ah bu 1500 bek hi in, tuate hih i pawlpi mah, hih biakinn pansan mah na kihawmkhia ding a hangin ah, Pasian hehpihna tawh mah direct in ah bu 1000te bang ei pawlpi a ding pen Korea panin ah ei ah i biakinn ngiat hong tun hong sip uh in ah en na na sang ngiat hi hang. Tua lo 1500te pen tu kal in ah nipi khit ni nih ni-in va pai phei ung a va la phei in ah, tua lai bu 1000 ding hi in ah upna tawh i nget leh bu 500 hong behlap uh in ah, bu 1500 pen tu-in ah hong tun beh leuleu. Halleluiah. Tua in ah hiah i biakinn huang ah i zumpi ah 2500 om hi in ah, tuate pen i hawm tak ciang ei pawlpi sung bel inn khat ciang bu thum val hi kei phot leh maw in ah, tua a zenzen in ah mailam ah a lem lai zong nget beh zel ding hi hang cih khat tua hong gen nuam ing. Tuate ko a pai teng lakah thu hoih mahmah khat ka va muhkhiat khat uh bang om hiam cih leh, en a hih a print kik nading fund kinei zo lo ahi ve in ah, tua kawmkal lakah hong vei uh ahih ciang uh a David Boy a kici khat, Mikangte khat in ah fundraise nading ah hih Tedim Chin Bible a cih a huh nuam na om uh leh print nading ci in ah a va nget tak ciang a Florida pawlkhatte in hong huhkhia uh in ah, tua lai pan a i Lai Siangthote pen a kiprint kik zo ahi ve. A beisa un a print na ah 40000 tang Sia Go Bawi in ah na na kem e, tua teng a ap bek hi in ah 40000 peuhmah tawh cing dek suai lo. A teng nih bang a kisam ahih ciang a, tua bangin ah itna veina tawh hong huh uh ahih manin nakpi takin ah lungdam hi hang ci-in gen nuam ing. In ah tua ahih manin hihte zong thupi lak in ah ei zong thupi bawl ding hi hang cih tua hong gen kik nuam ing.